Kembali lagi ke Dialek Betawi Jadul. Tadi saya ada yang meleter, dipleter-pleter. Apa tuh artinya dipleter tuh? Zaman dulu tuh kalau dipleter, kalau nggak salah dikejar-kejar, diuber-uber, diudak-udak, itu dipleter namanya tuh. Orang Ciledug, orang Sudimara, kalau ngomong dikejar-kejar apa diuber-uber, dipleter. Itu artinya dipleter itu sama dengan diudak-udak bisa, diuber-uber juga bisa. Tapi lebih mantap lagi tuh bahasa. Kalau kita diuber-uber, diudak-udak, itu namanya dipleter. Pleter. Tahu pleter? Diuber-uber, dipleter.